күннэн Саха сиригэр бастакы уонна соҕотох крипто академияны төрүттээччи Антон Ивановка биһиги ыалдьытыы олоробут. Оттон бу биткоин, криптовалюта, инвестиция диэн тыллар күннээҕи олохпутугар бигэтик киирэн тураллар. Бу туһунан Антон сиһилии ымпыгын-чымпыгын дьэбиһиэхэ быһааран кэпсиэ диэн эрэнэбит. Антон, дорообо. Дорообо. Бастаан бэйэҕин баһаалыста билиһиннэр. Бу криптовалютаннан 2010 сылтан углу билинэн дьарыктанабын. Ол хаҕана холобура биткоин туһунан, криптовалюта туһунан аҕыйах киһи истибит Онно манна мин билэн баран, перспективатын билэн баран манан дьарыгырарга интэриэһиргээбитим. Тоҕо бу международный рынок, онно торгуйдааҥҥын иҥин киһи хаччыда оҥорон сөп, оннуттан интэриэһинэй олус, уонна бу дьон үөрэтэринэн эмиэ 2016 сылтан дьарыгырабын. То бу билиҥҥи олохпутугар криптовалюта уже туора маннык виртуальный валюта буолбакка, олох дьиҥнээх цифровой валюта бу баннердыланылар, Россияҕа закон даллылар, онно бу международная платежка билигин бу санкцияны обходигнаары Россия уже туһанар холобура. Хас биирдии киһи туһанар. Дьал китэн чуонаҕа сыллаахтан аһаҕалаабытым диэтин Бастан туран дьэ туохтан ылсыбыккыный? Бу бастаан криптовалюта диэн өйдөбүлү ньиҥин бэйэн ааҕан көрөн кимҥэ үөрэммиккиний? Аан бастаан буоллаҕына эти форекс диэн рынок баар дии, валютный рынок там доллар ылаҕын, евро ылаҕын, онно ол разницатыгар маннык оонньуур этим. Онтон онно улаана риск улахан этэ. Ол сылдьаммын буоллаҕына ол общий чатка криптовалюта рынога быдан безопасный, онно киһи хаччытын сүтэрбэтин диэн кэпсээбиттэрэ. Но Ол олтан ыйытаммын Москваҕа баран үөрэммитим. Бу бастакы криптовалютабын 10 тыһыынчаҕа атыыласпытым уонна уже бу интэриэһиргээн онлайн үөрэнэммин, постоянно манан дьарыгыран киирэн барбытым. А так, били бастаан ыарахан этэ. Онтон хаста даҕаны үөрэммитим уонна бу барытын өйдөөммүн билигин дьоҥҥо быһаарабын. Тоҕо диэтэххинэ, бойга ынырык элбэх бу мошенник бар, сотору-сотору сонуннарга истэбит, киһи бэйэтэ түбэһэр мошенниктарга бу криптовалютный рынокка хаччы оҥороору илиһин биһиги консультация биэрэбит уонна бу дьиҥнээхтии хайдах үлэлиирин барыларыгар быһааран биэрэбит холобура. Бу криптовалюта диэн цифровой хаччы буллаҕа дии. Аха, уонна трейдинг диэн дии тугунан валютанан эргинии буллаҕа дии. Бу маны боростуойдук хайдах быһаарыахха сөбүй холобура ол ханнык ханнык сайтка киирэн дуу тугу көрөн олороммун атылыахпын сөбүй осынан хайдах дьону үөрдэҕиний туохтан аҕаллыбытый Бу боростойдук өйдөөтөххөнө бу криптовалютный рынокка киһи чэпчэки атыылаһар, сыана атыылыыр, били доллар атыылаһар курдук син биир. Холобура 2014 сыллаахха биһи доллар 34 сокуовай ди, онтон ол же сыл бүтэһигэр 68 сокуойга улааппыта, ол аата икки төгүл улаатар ди. Ол эбэтэр мин, например, 100 тыһыынча доллар ылбыта буоллахпына, уже курс үрдээбитин кэннэ 200 тыһыынчаланабын рублях. Биткоин эмиэ оннук же. Курстаах, билигин холобур 60 тыһыынча, оны атыылаһабын, онтон 120 ыйдаҕын атыылаатаххына, например, икки төгүл хачча улаатыннарабын. Трейдинг диэн олонно бу специальный биржалар бааллар. Холобура, биһи крупный, надежный биржаларга үлэлиибит, онно регистрацияланаҕын, верификация, подтверждение личности ааһаҕын, онно дьаа хаччыгын угаҥҥын үлэлэтэн киирэн бараҕын. Ону буоллаҕына ынырык боростой буолбатах, анализ үөрниэххин наада бастаан, онно ол хаччыгын стратегия оҥороҥҥун атыылаһаҕын, атыылыыгын, онно оннук гынаҥҥын элбэтэн иһэҕин хаччыгын холобура. Онтон дьэ ити туохтан тутулуктаах холобура ол рынок түһүүтэ тахсыыта ханнык кэмҥэ мин хаччы угарым табыгастааҕый? Бу холобура международный рынок буоларын быһыытынан бу Америка процентный ставката дьайар уонна бу Кытайга холобура 2019 сыллаахха боппуттара криптовалютаны ол онно дэлби түспүтэ онтон бу билигин сотору көҥүллээр сылдьаллар ол көҥүллээтахтарына например улаатар дии уонна туох бу биткоиҥҥа бу крупные фонды диэн баар диэти хедж-фонды игин бile хаччылла хаччын эргитэр конторалар американскай олорго быйыл ETF диэн инструмент биэрбиттэрэ ол аата кинилэр по закону биткоиҥҥа хаччыларын угар көҥүл биэрбиттэрэ ол ол көҥүл биэрбиттэрин иһин бу биткоин билигин 30 тыһынчаттан 60 тыһынча улаатта холобура инник фактордар это фундаментальный анализ диэн буолар Билигин бу Америка быыбара эмиэ холоро дьайар кыратык. Уонна бу билиҥҥи рост бу холоро бээһэ биоһун аҕыс тыһыынчата бүгүн 612 тыһыынча буолла. Ол аата ити процентная ставка диэн ити банк процентная ставката баар дии. Ону түһэрдилэр Америкаҕа, ол иһин рост барда. Холоро процентная ставканы түһэрдэхтэринэ хаччаргиир аан дойдуга эрбиир холоро кредит эйиэхэ 5% биэрэллэр булла. Оччоҕунан үөрүүнү кытта ылаҕын буллаады. Уонна туора бизнес арыйан хайыгын хаччаргыйар. Процентный ставка үрдээтаҕына, Дьон хаччаргыыр аҕайыр кредит ылбаттар, хайаабаттар, өлүһүн оннук гына ураты рыноктар түһэллэр. Өлүһүн инник фактордары биһи үөрэтэбит уонна оттон хаччы оҥоробут буллаа холобура. Цифровой харчыны, криптовалютаны били дьон көрбөт, туттубат, маннык илэ, илэ тута наличка курдук тута сылдьыбат буолан сорох дьон холобур итэҕэйбэт дии, элбэх харчылаах дьон дьарыктанара угара буолуо дии саныыллар, онтон туох риск баарый? Вот, это холобура биһиги үйэбит тухары хаччы эволюциялыыр маннык хайдан иһэрди. Холобура это киинэлэргэ көрдөхпүтүнэ Робин Гуд диэн киинэни ылыахха ди маннык ол хаҕаны кумааҕы хачча суох ди маннык золотой уонна серебряный били монеткалар тута сылдьаллар ди. Ол харахтаах халыыллар, өлөрөллөр, өлөһүн буоллаҕына ити кумааҕы хачча айыллыбыт. Ол кэнниттэн көмүс күн барытын баан уга сытаҕын, онно эйиэхэ зато ол баччыкай көмүстааххын диэн кумааҕы биэрэллэр холобура, онтукаҥ безопасный илдьэ сылдьаргар уонна чэпчэки, удобнай. Онтон интернеппыт хайдан, бу уже биһиэх электронный хачча диэн баар буолбута дии, билигин наличканы туттар киһи аҕыйах холобура. Сбербанк онлайн бары переводтуубут, өлүһүн буоллаҕына билигин уже бу криптовалютаҥ цифровой эрэ хачча кини уоллаана аныгыскы бу хаччы көрүҥэ диэх көһөптү кини кумааха көрүҥэ суох да диэх кумааха диэн уже эргэ даже билигин ити цифровой рубль ыланнар хотор наличка суох буолар холобура өлүһүн били конечно хаҥа кэллэҕинэ дьон өйдөөбөт өлүһүн виртуальный дии саныыллар на самом деле бу биткоин туох ликвидный улаатан кин любой валюта уларытыаххын сөп көмүскэ да уларытыаххын сөп уонна недвижимость ылыаххын сөп холобура туохха баар уларытаан актив кини сыаналаах бэйэтэ рыночный актив буолар холобура иһин биир вот ол иһин ону уоллаана бу биһиги дьоҥҥо тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ото холобура мин манан дьарыктанан хаалырбар туох куттал суоһуон сөбүй? Это криптовалютный рынок осанан высокорисковый диэн ааттанар, ол аата кини волатильный хамсааһын улахан. Холобура атыыласпытын кэннэ курса түһаалын хөп. Оччоҕунан хаччыҥ аҕайыыр буллаҕа ди. Ону улаатарын кэтэһэргэр элбэх бириэмэ барыан хөп. Ол иһин Оттон мин сүүйтэрилээх хаалабын дуо эбэтэр иһин биир онтукайым хайдар эгынан эргийэн сөп. Умайаал бат хаччын холобура. Например, бу алтон тыһынчаҕа ыллыҥ ди биткоин онтукайын бүөхүҥҥэ түстаанан бүөхүн тыһынчалаах хаалаҕын онон атыылаан бүспэтэххинэ тугундаҕаны сүтэрбэккин бүөхүн онтон төптөр үрдээбитин кэннэ атыылаатаххына уже плюска таххаҕын буллаады. Оччо хаччы бүппэт. Хаччы хим бир били умайбат диye. Доллар атыыласпа курдук холору 100 доллар ылаган ньыманнык курс түстэҕин онтукаҥ тохто болбатча холору былырыын доллар бут бүөхүнүс калы түһэ сылдьыбыта дии оннуса 100 чордоҥ тахха сылдьыбытабыт да олон хамсыырын кэриэтэ иһин биир. Вот. Отон уосынан маныы кэтии дьах наада болар буллаҕа дии. Аха, төһөннөн ото бу уосан аманна хаччан орохумаар буллахет анализ төөрнеххин наада. Уонна хаамай основное безопасность дьоннор буоллаан ол безопаснаһын тутуспаккалар хаччаҕата хүтэрэллэр уонна били түргэнник хачча оҥоро сатыыллар. Безопаснаһын диэн холобура ылабытар тугун хайдах тутуһабыный ону? Офсайынан манна криптовалютанан дьарыгыран хаалыаххын баар буоллаххына бу биржа диэн тугуй ханнык дьиҥнээх криптовалютный кошелек баарынын билиэххин наада. Ону билбэт буоллаххына эн мошенниктарга уязвимайгын. Холобура мошенниктар эйиэхэ таххаллар уонна бу үчүгэй биржа, бу надежный кошелектен оны эн установкалыгын хаччыгын угаҕын эйигиттэн уоран ылаллар холобура. Өлөһүн били бу манна кыратык бастаан быһаарсыаххын наада, онтон уже үлэлээн хаалыаххын наада. Оннуттан кыра сумматтан хаалыаххын наада. Эбэһээт ол кредит ылалайын вообще уга уһуктааххын. Хоть биир да тыһынчаны угуоххун хөп, 10 да тыһынчаттан хаалыаххын хөп, үөрэнэ таарыйа. Эн отчутугар бу криптоакадемияҕар оннук олох хара аантан үөрэтэҕин буллаҕа дии, олох билбэт дьон кэлэн с нуля үөрэтэ. Төһө өр үөрэнэбиний холобура? Биһиэхэ буоллаҕына хас даҕаны программалаах оччо месячное обучение диэн бар базовай, олон аҕыс уроктаах. Ол аҕыс урок тухары биһиги туох баар бу основатын бу конкретно хан ким диэн приложениены скачайдыыбыный, онно хайдах регистрацияланабыный, хаччыбын хайдах безопасно угабыный, уонна бу анализка үөрэтэбит биһиги хаччыгын хайдах төптөрү таһаарарга, уонна кошелектарынан маннык управляйдырга, ону бу криптовалюта эмиэ Хим бир рубль курдук маннык адрестан адреска ыытыллар. Криптотранзакция диэн буолар. Хим бир олону хайдах ыытары үөрэтэбит. Оннуттан уже оччоҕуна киһи базалаах буолар, онно дальше хайдын хөп холобура. Оннуттан годовой диэн эмиэ бар. Биир сылыбаха биһиги сопровождайдыбыт холобура. Вопростарга эппиэттиир, тугара хатаабатаҕына көмөлөһөбүт. Постоянно совместный торговля оҥоробут холобура үөрэхпитигэр. Төһө интэриэс киэҥий, төһө элбэх киһи кэлэрий? То на самом деле бу рост хааланнаҕына били криптовалютанан этэргэллэ хас биирдии. Маннык киһи кэпсии сылдьар буоллаҕына, дьэ элбэх киһи кэлэр. Но били түһэр кэмигэр ким даҕаны интэриэһиргээбэт буолаалар. Оны дьиҥэр түспүтүн кэннэ ылыахтаахтар буоллаа дии, уонна онно киириэхтааххын элбэх хаччыны оҥоруоххун буоллаххына. А так бу биһиги именно ыалбыт диэн ол били барыларын хаччы оҥорорго үөрэтээһиннэрэ диэн буолбатах. Хотя бы мошенниктарга түбэспэттэрин курдук манна босхо биһиги ырдаты онлайн да вебинардаахпыт холор улуустарга олорор дьоннорго онно бу Дьокуускайга офистаахпыт манна кэлэн буор босхо консультация ылыахтарын сөп холор два гиска баарбыт телефоммут баар онно биһи барытын этэн биэрэбит бу маннык үчүгэй маннык куһаҕан диэн. Цифровизация өтөн киирэн истэҕин аайы бу түөкүттэрэ тугаайылара эмиэ кэҥээн иһэр буоллаҕа диэн холобура мин бу чаол биржа диэн тугун биллим рынок тугун биллим да ханнык эрэ платформалары биллим ол эрэн хайдах киирэн биэримиэхпин сөбөйсө тугу сүбэлиэҥ этэй түөкүттэргэ именно киирэн биэрбэт Мошенниктарга оллаан кинилэр хас даҕаны схемалаахтар. Бастакытынан эн бэйэҥ хаччыгын хаһан даҕаны атын киһиэхэ элбэттэрэ биэриэ суохтааххын. Кинилэр оннугунан били дьон албынныыллар. Били быһаарсарга ыарахан соҕус буоллаа. Дьөлөһүн дьон давай миэхэ хаччыгын аҕал, мин элбэтэн баран биэриэм диибин, уонна бырыһыаннаһыахпыт дииллэр. Ону билбэккэ киһиэхэр вообще бэйэҥ хаччыгын ыытыа суохтааххын. Иккиһинэн, туох даҕаны ол биржаҥ паролун, логинын, электроннай почтаҥын, паролун көрдөрүө суохтааххын. Кинилэр буоллаҕына били пенсионердарын туох дьон албынныылар маннык били онлайн видеозвоногунан звоннуллар, экраннарын көрдөттөрөллөр, онно ол көрөн олордохторуна били паролларын хуруттараллар маннык. Ол паролларын хурунан ылаллар, онно таххыбытын кэннэ хаччытын устан ылаллар. Вот, онно буоллаҕына ыксыа суохха наада. Уонна основной мошенниктар албыннааһыннара кредит ылларан бараннар киллэрэллэр. Манна хаһан даҕаны кредит ылан баран криптовалютаҕа саны вообще инвестиция оҥоруохтааххын. Лучше кыра хаччыттан бэйэҥ хаччыгынан хаалыаххын наада. Холобура биэһэн да тыһыынчаны тыһыынчата суох киһи кредит ылан сөп дуу? Холобура арай биэһинэн киириэхпин баҕарар буоллахпын. Оһох лучше эн биир тыһыынчаттан хаҕалаа уонна ый аайы тыһыынчалыын хотя бы угаһыртаххына и то нормально болар. Холор биһиэхэ 2010 сыллаахха үөрэнээччи кэлбитэ. Биэс оҕолоох ыал ийэтэ. Аха кини үөрэҕин төлөөтө уонна 5 тыһыынча укпута. Уонна мин аттаам ый аайы угаһырыт диэбитим. Оннук жөһүт аалбыта уонна бөһүүр биир сыллаахха биллэн кэлэр биткоиммыт 68 тыһыынча буолбутугар Антон умнаастын баһаалыста көмөлөстөн кэллэ арыйдыбыт онтукай 95 тыһыынча буолбуккалары 5 эрэ тыһыынча оннуктаады онтон ааҕан көрбүппүт ый аайы сылдьыбыта буоллар почти 1 миллион буолуохтаата хачта. Ону устан ылабын кэннигэр. Ону устан ылаҕын аха. Устарга буоллаҕына 5-10 мүнүүтэ баранар холобура. Хаччугарга таһаарарга уонна үчүгэй диэн туга суох. Без ограничений. Хаһан баҕарар түүннэри күнүстэр өрөбүлгэ хаһан баҕарар устуоххун сөп. Любой счетка уонна. Вот, онтута боростой. Эн Саха сиригэр эрэ үлэлээбэккин дии. Биһи билэрбитинэн өссө атын куораттарга бааргын, ханна бааргытый уонна манна төһө киһи үөрэнэрий? Аха. Бастаан буллаана манна Дьокуускайгар офистаатым, маннык офлайннар үөрэтэр этим. Онтон буллаан онлайн тахсыбытым. Онлайн буллаҕына билигин бүтүн СНГ барыта үөрэнэр Казахстан, Киргизия, Таджикистан да бар. Уонна русскоязычный аудитория хүрбэ весь дойдуттан үөрэнэллэр. А так офлайн офис биһиэхэ Бурятияҕа баар. Бу чугасты. Буряттар эмиэ бу манна хахахирин курдук менталитеттаахтар. Онон эмиэ бу офис арыйаммыт хайыннараҕа сылдьабыт. Үөрэнээччилэрбит оттон хин элбэхтэр билиҥҥи кэмҥэ холоро бу почти 300 киһи бар закрытый клуб трейдеров диэҥҥэ. Уонна та кинилэр эмиэ били хачча оҥороннор уже бээлэрэ результакка тахханнар билигин махтана сылдьаллар холоро. Оттон бу маннык инвестициянан, криптовалютанан дьарыктанарга туох эрэ үөрэх наада дуу, холобура эрдэ базовай дуу, холобура любой киһи аҕалыан сөп дуу? Холобура бу һин биир мин тугу кытта тэҥниибин. Массыына ыытарга үөрэнэр диэбит курдук дьэ холобура эн правалы хымаар буоллаххына массыына ыыта хымаардах бастаан автошколаҕа үөрэнэҕин дии хайдах айанныырга хайыырга бу криптовалютный рынога мэхэҥэйгэ буоллаады өлүһүн бастаан үөрэниэххэ наада Үөрэх иннигэр тугу даҕаны наоборот интернетинэн көрдүөх ханаат ол интернетинэн көрдөөннөр как раз сыыһа оҥороллор илиһин биһи үөрэхпитигэр боростойдук туохтан хаалыырын барытын этэн биэрэбит буоллаҕа онтон уже хаччуган хайаан муннук постепенно киһи таккыйдаҕына үөрэнэн киирэн барар уже. Эн бэйэҥ эрдэ туох идэлээххиний бэйэҥ? Мин Егисханов бүтүм экономист сельского хозяйства диэн этим, но чиэһин эттэххинэ ол үөрэх бу манна тохтааны сыһыана суох. Бэйэм экономист буоллаҕым. Аха, ити дьоннор эн экономисткин, эн өйдүүгүн биһи уоллаан ааш туор атынна культурабыт индиллер ити. Эн туох да буол, сварщик да буол, строитель да буол, хим биир биирдик киирэр холобура. Били хаҥа направление этэргэ ол массыынаны ыытарга хим биир эбэһээт ол технологическай гейн үөрнехтаахын дьэн буотах буллаады. Любой киһи үөрнэр манна оннук же. Оту бу эн 2018 сылааха саҕалыыргар төһө атын хартыына тэйин билин төһө уларыйдай? Усан дьон билэрэ көрөрө төһө? Аха, ол хаҕана вообще-то туох баар мин маны обычно үлэ үлэ ыһыртаҕым мен инженер по охране труда этим. Онно все мин уурайабын онно криптовалютанан дьарыгырабын диэтаҕым. Онно киһи барыта эс хайдах буолаҕын, хайдах бачча шөөлөөн бырыахын криптовалюта диэн хымыйа сотору суох буолуо диэбиттэрэ. Бары утарбыттар олох. Онтон билбэттэр аха улаханы билэр киһи улахаҕайах. Үөрэнээччилэрим да аҕайахтар улахаҕынан мин перспективатын көрөммүн били постоянно хырдатар этим. Били криптовалютаталыҥ, биткоиннылыҥ үрдүөҕэ диэн Инстаграмҥа даже таһаарбытым баар. Онтон бу билигин уже хас биирдии киһи барыта истибит, билэр, холоору за границу хаччы ыыталларыгар иин туһаналлар дии, уонна бу уже российскай новостига иин барытыгар кэпсииллэр, тоҕо Россияҕа эмиэ ылыннылар дии закон бөҕөтө, үлэһин билигин буоллаҕына чэпчэки төһөмөнө дьоннору уже өйдөөбүттэр, бу перспективалаах, дьиҥнээх серьезный рынок диэн, манна киһи хаччар оҥороору буолбатах, холобура бу биткоин диэн инфляция утары оҥоһуллубут харчы. Кини хүрбэ биир эрэ миллион баар уонна сыаната исторически постоянно кыратык түһэ-түһэ үрдүү турар долгосрокка. Онтон рубль, доллар постоянно сыаната түһэ турар дехолор, обесценить буолар. Вот, ол именно хаччар оҥороору буолбатах, хотя бы сохраняйдаары маннык хорох хаччы диверсификация диэн баар дии, хаччыгын барытын хыттыганнар уктаһар тахын умайаалан хаппуллаады. Ол курдук эн элбэх активка угуохтааххын маннык бу кризис кэмигэр туохта буолбатын курдук. Вот. Сөп. Онтон чотугар кэскиллээх дьыала буоллаҕа дии. Бу аан дойду үрдүнэн хайдан аҕай иһэр, холоор хорохтор дойдулар на государственном уровне бу Сальвадор игин государство хаччытын угарди. Оннан хастааны дойдуга пенсионный фонднар киирдилэр манна. Пенсионный фонд хаччытын биткоин угаллар, онно элбетеллер. Онно баннар, швейцарский крупный банк, американский банк уже бу криптовалютаны кытта үлэлэһэллэр. Тоҕо бу технология уллаады. Хаччын атын дойдуга ыытарга чэпчэки, сыаната чэпчэки, безопасный, онно скороһа түргэн холобура. Ол иһин дьиҥнээх олоххо туһаныллар технология холобура бу. Онон оттон криптовалютаны туох эрэ түгүннээһин курдук ылыммакка, саҥа сайдыы олуга курдук көрөр буоллаҕа дии. Оннук оннуттан аажа үөрэтэн маннык ааҕан киирэн бардаххына уже өйдөөн киирэн баран холобура. Сөп. Онтон тугу диэримпиний ити холобура эйигин Казахстаҥҥа ыҥыралларын, Киргизияҕа, ча атын омук дойдуларыгар ыҥыралларын этээчин дии. Хаалыҥ хотээһинин биир бу төрөөбүт республикаҕар хаалаҕын, дьону уһуйаҕын, ону хата бу туох туохтааххыный? Ханнык санаанан сирдэтинэҕиний? Аха, онно улаана холобура мин Казахстаҥҥа биир сыл олоро сылдьыбытым. Семьябытын кытта көһөн барбыт. Маннык мечталаатым атын дойдуга олорор. Казахстаҥҥа көһөн барбыппыт, онтон Грузияҕа көһөн барбыппыт, онно олоро сылдьыбыппыт, онтон Турцияҕа көһөн барбыппыт, онно эмиэ олорбуппут. Уонна ол сылдьан атын били сынньана барааччы Египекка, Дубайга курдук сырыттыбыт, но этэргэ дылы в гостях хорошо, а дома лучше диэбит курдук хас биирдии дойду бэйэтэ плюстаах уонна минустаах. Онтон все-таки иһин биир киһи холобура оҕобут игин хахатын тылын умнан киирэн барбыта, өлөһүн били хахалы үөрэтээри хайаары все-таки манна кэлбиппит хахаһырыгар онно киһи аһындахтар иһин курдук чэ. Вот, а так бу криптовалютный рынок оннук возможность биэрэр. Холобура бу биир үөрэнээччим бар дии Василий Харитоновтан кини билигин Аргентина көһөн барбыта семьятын кытта бу криптанан дьарыгырар, онно хаччы оҥорор, оннуттан олороллор холобура. Холобура билиханнар хонтуораҕа бааллан үлэлии дьибэт буллаҕа дии бэйэтин оннук биир ноутбуктаах буолан үлэлиэн сөптөөх. Все, оннук интернет бар буолуон наада, онно ол холобура бу криптовалютаны любой дойдуга любой валютаҕа таһаарыаххын сөп холобура. Таиландҥа элбэх трейдер олорор холобура мин билэрбинэн, онно налог суох криптовалютаҕа уонна оттон олороллор буллаады. Вот. Сөп. Онтон өссө тугу кэпсиэххин сөбүй? Баҕар тугу ромнууппут буолуо, дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэ, холобур манан дьарыктаныан баҕалаахтарга. Хата бу биһиги баарбытын хахаһырыгар дьон билбэтэ эбит холобура өлөһүн дьарыктаныахтарын баар буоллахтарын биһи контактарбытын хааллара хучча хотя бы босхо консультацияҕа зона аныйыттыннар онтон биирдэ тугар гынныннар биһи Боростойдук хахалы быһааран биэрэ барытын. А то дьоннор уже барытын уган бүтэн хаччыларын хүтэрэн баран бидде возвращайся гыналлар манна. Лучше бастаан ыйыталас билэр дьоннортон, онтон биир да дьарыгырыаххын сөп буоллаа, оннук быдан үчүгэй холобура. Оччотор мин холобура наһаанон үлүһүйэн да барбатарбын холобура биир тыһыынчаны уктум уонна сылдьахпын хөп буллаа диэн Сылдьаххын хөп аха. Холобура эбэһээт бу маны били түргэнник элбэх хаччы оҥорор курдук ылыныа ханада дополнительный доход курдук ылыныахха хөп либо холобура на старость копейгыныахха хөп онтукайын улаатаҕай турар бу билигин холобура билиҥҥи пенсиянан ылан көрдөххүнэ киһи олорор холобура Дьокуускай куоракка тиийбэх буллаа пенсия ди либо оҕолоргор Оҕолоруҥ улааталларыгар ипотеката суох иҥин дьиэ ылыаххын ханныгара любой дойдуга ылыаххын сөп массыына ылаллар кредит хабалатыгар кэлэриэххин баҕарбат буоллаххына билигин хамнаскыттан хотя бы биэстиин бырыһыанын маннык уга сылдьыаххын сөп. Онтукайыҥ даже бу рубль да суох буолар түгэнигэр, доллар да суох буолар түгэнигэр биткоин баар буолар холобура. Бу туох ото финансовай бу экономикаҕа биткоин буллааны просто так кэлбэтэх буллаады. Мээнэ пузырь эбит оллар ол бааннар даҕаны улахан крупный тэрилтэлэр да туһаныаха уоталар. Холор бу технология, блокчейн диэн технология лүһүн инники тестадаан үчүгэй. Отонна ник технологияны быһаарсар буоллаххына финансовай биле үөрэҕириин да тупсар буллаа грамотнаһы. Финансовай грамотность эми биһэми үөртэбит холобура онно тубу билигин оҕолорго эми кружоктаахпыт биле хаччугаллар диэн буолбатах оннук оонньуу оонньуу хаччы оҥороллор кинилэр просто оонньууллар онна хаччы оҥороллор криптовалюта онтуларын дьиҥнээх хаччыга таһаарыахтарын сөп холобура онно оннук хаччынан туһанарга эн үөрэтэбит биһиги. Хайдах өпкө угарга, хайдах туһанарга буллаҕа Дьантон буоттан биһи сыананы кэтээн көрөр сайды өҥөйөн олоробут дии. Манна хото хайдахчы кэтээн көрөр. Бу холоро дьон аан бастаан көрөн баран, бу манна тугудаан өйдөөбөт бу туор от күөх кыһылын линиялар дииллэр дии. На самом деле бу биткоин сыанатын көрдөрөр урут төһөтүн, билигин төһөтүн, онно бу режим реальный времени хайдах хамсыырын баллара дата таһыджар. Бар 2 сүүрбэ 24 сыл, онно бу күнүнэн жылынан бойоҕоһугар хыана таһыджар. Аны бу графика көстөр холоор мен былырыын ылбытым буоллар, бу билигин икки төгүл улаатан турар диэбит курдукта. Онно бу графигынан көрөн туран эн именно ханна атыылаһаргын, ханна атыылыыргын быһаараҕын. Билигин ылар бар чэпчэки дуу, сыаналаах дуу диэн өйдүүгүн холобура. Манна биткоиннар киэнэ буолбакка, бу тох баар, доллар да киэнэ баар, бу холоро билигин доллар бу 92 золото да графигын көрүөххүн бу американский индекс, бу золото холобура билигин икки артыһынчаттан таххат турар доллара хыната. Онна бу графикка баһарса үөрэннэххинэ, уже то есть хаччоҥоругар обязательно манна баһарсаххын наада. Манна эн үөрэтээҕин буллар Бу бу манна бартан биһи просто тылынан баһаран биэрэбит холоро дьоҥҥо өйдөнөр гына. Туона быһыанатынан көрөн киһиһин өйдүүр буллаҕа дии холобура били түспүт тахсыбыт диэн. Онтон мин укпут харчым холобура манна көстөр дуу? Бу именно графигара анализтырга укпут харчың бэйэн кошелеккар хытар буолар. Кошелегың пароллаах, онно киирдэххинэ уже көстө сылдьар төһө баара, төһө буолбута, холобура харчың көстө сылдьар. Бэйэҥ бэйэҥ эрэ тус бэйэҕэр эрэ көстөр. Эн эрэ дус туттааххын онно. Очо буутуох баар валюта барыта дии. Бу холоро Телеграмын бэйэтэ криптовалюталаах бу. Оттахха турар билигин. Бу Телеграм кэнэ олох перспективная эмиэ на самом деле. Бу маннык үөрэтэ биһи хайдах биле хымыйаны онно дьиҥнааҕы араарарга үөрэтэбит аха. Онтон да манна холобура түүн дуу, күнүс дуу үрдүүрээйин диэн кэтиир кэмнээххит дуу? Это бу криптовалютный рынок круглосуточно хамсыыр, но били түүн Америка быдан элбэх хамсатааһыны берер, лүһүн биһиэхэ түүн буолар, Америка күнүс ол кэмҥэ быдан улаханнык хамсыыр. Ота биһиэхэ утуйа хаттаххана хаччыҥ элбиирэ эмиэ үчүгэй буолла. Оттон манан олороммун мин харчы уохпун сөп буолла. Манааннар олорон буолах эрдэттэн уган бараҥын турар ааһыаххын хөп түстэҕин атыылас онно таҕыстаҕын атыылаа диэн оччоҕуна утуйа да сыттаххына үөһэ таҕыста атыыланар онно уже прибыльга тахсаан холобура. Ону бэйэн эрдэттэн хайыыгын Эрдэттэн турар задание халлар ааһаҕын маннык. Барыта көстөн олороро арылхайа үчүгэй эбитти. Табыгастаах. Антон, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэн хамнаһан өссө да кэҥии тур.